Matahiti 2022 ra, ʻua naʻe te maraʻaraʻa o te moni hoʻo i te hōʻē faito teitei mau. Matahiti maʻiri ʻua tāpeʻahia te reira. I te 11 nō ʻēperēra maʻiri, ʻua faʻahiti na te peretiteni o te hau fenua, i niʻa i te veʻa reo farāni ē, ʻo te faʻatereraʻa Brotherson te tumu. I roto rā i te raveraʻa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie i te haʻapāpū i te reira. ʻA tahi, nō roto mai i te mau faʻaauraʻa, te mau poroʻiraʻa i te ara, te maraʻaraʻa o te moni hoʻo e tupu ai. ʻA piti, tē faʻahapa nei te pū nūmeraraʻa nō Pōrīnetia Farāni i taua haʻapāpūraʻa, mai te ʻāvaʻe Fepuare matahiti 2023 ra, tae atu i te ʻāvaʻe Fepuare nō teie matahiti, ʻua maraʻa te faito moni hoʻo ʻo te ʻai māmau i niʻa i te faito 0.7 i niʻa i te hānere. I roto i te ārea hōʻē matahiti, tei niʻa taua maraʻaraʻa i te faito e 2 i niʻa i te hānere. ʻIa faʻaauhia i te fenua Farāni, mea moni aʻe te māʻa i te fenua nei. ʻĀreʻa te moni tahua tiʻa i te ʻāvaʻe, tei raro mai ia tō tātou i tō te fenua Farāni. Taʻa ʻē noa atu i te reira, tē topa noa atu ra te tiʻaturiraʻa o te huiraʻatira i te parau o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, i au te tītorotororaʻa e te pū nūmeraraʻa o te fenua i pīhaʻi iho i te mau ʻutuāfare. Te mea i ʻitehia ra, tē topa noa atu ra te tiʻaturiraʻa o te mau ʻutuāfare ʻia faʻaauhia i te tītorotororaʻa i maʻiri. Hau roa atu tei niʻa atoʻa i tō rātou manaʻo, nō te rahiraʻa o rātou i au te mea o tā rātou e ʻite ra, tē tāmau noa ra te moni hoʻo e te oraraʻa i te maraʻa. I te fenua nei, rave rahi mau tāʻatiraʻa ānei, pū ānei, e ʻite mata roa i te fifi o te maraʻaraʻa o te moni hoʻo, mai te pū Tevaiete ānei a Père Christophe e tōna mau rima tauturu. Rātou tē tauturu nei i te feiā nohoraʻa ʻore, e tē ʻōpere atoʻa nei i te mau pūtē māʻa nō te tauturu i te feiā riʻiriʻi. E i au te mau tītorotororaʻa, tē maraʻa noa atu ra te rahiraʻa taʻata e haere mai nei e ani i te mau tauturu. E haere mai hoʻi vau e tiʻi i te māʻa i ʻō nei iā Père Christophe ra. E tautururaʻa rahi teie nōʻu, ʻa hiʻo noa mai te māʻa tē hōroʻahia mai, mea tāmoni ʻore. E hōroʻa-atoʻa-hia mai ia te tahi ʻāfata sao, mea au roa nāʻu i te sao. Tē maraʻa noa ra te mau aniraʻa māʻa a te mau ʻutuāfare, rau huru ʻutuāfare tē ʻitehia nei, tē ʻite atoʻa nei mātou te tahi mau ʻutuāfare e tē rave nei rātou ia i te ʻohipa, tē ō ra te tahi tino moni i roto i tā rātou mau pūtē. Moni faʻatuhaʻaraʻa ānei, e rau atu ā. Tē rahi noa atu ra te feiā e fifi nei i te pae o te faufaʻa. Te mau feiā e mea ʻāpī i te faʻaearaʻa i te tāne, ʻaore rā i te vahine, ʻa tae atu ia i te mau matahiapo. I ʻō nei, e piti māmā tā mātou e fāriʻi pinepine nei, 87 e 89 matahiti tō rāua. Feiā ʻāpī, matahiapo, feiā nohoraʻa ʻore, feiā e tē vai ra tā rātou ʻohipa, pāpū, tē maraʻa noa atu ra te rahiraʻa taʻata e topa nei i roto i te fifi, i te pae o te faufaʻa, e i te pae hoʻi ra o te māʻa.